Ne chichi dai mir ba. First time te listening language ha. Malo. Chimik, tha Chimik pu S Sangma. Lapen ke AR Milik pini ke. Ke thurder o amat live nangdodun. Chet, der chet lo, are. Se, kosonlo ho? Ne, nangtum hedi? Nang-arju tame, nangpu tame, ya tame, se tame. Kosonlo ne nangtum aphan nangcheklangji ke? Lapen ke, ne nangtum aphan nangkachethanji, nangkacheklangji ke, ne un-an ason, lapen ne thek-an ason pensi, nangtum along nangcheklang thekchotji. Kalima kalang. Setame dei, lapu aphan nangthanji det, mane, question avedet. Lahai abang ta nangne lahai. Puvoiphit setame, ne jongsi thekthedetlo, mane thekthedetlo. Dei. Ne jongsi thekthedetlo, te lake thekthedetlo. Bu abang samri lo. Ya dei, kethek-an ason nangtum aphan nangcheklangpo. Si, nangtum, isi alam abang, nangputhupo ne. Hirjir nangpeklang, nangparjutha, nangparjutha pu tumi ne hirjir. Nangparjulonglo, hirjir. Akimi vanlo. Setame, views ave, ko-anlo, 500 ne pini an vet ko nangtum nangkarjudun aphai atumsi. Si ne subscribers ke 20,000 kechokpo, ne subscribers ke 20,000 kechokpo setame. An amonit ke-ong ta ne hirjir, nang-arju abang ave. Si ahirjir kejunu kali la, lapen ne ketok abang setame, thekser abangsi ketok. Si ketok abang manlo putangte, Ujit Phangcho, Sar Ujit Phangcho alanglisi ketok khei apharman, jutangpo, ne jutangpo. Si ahirjir mesen, kecheng lapen kejut ta mesen, khei chinghon nangji. Pen pu ahirjir. Nang-arjutang chinghon nangji pu ahirjir. Si kejunu kali setame nangtum nang-arjudun vangve setame dei. Hirjir arjungtung ong, arjungtung ong, pu atum ta share vangve bo. Alam abang ke, lalo. Hi ni, Sanjoy. Nangthan tha, please. Full form, please. Ne chinine det ti. Ayo ma, ayo ma. Ne hedi, nang la hedi, nang la isi a-question nangkarjulo nephan dei, lasi. Chetokkut po ne ta Bible full form po. Next one po. Next abang. System Timung pu ke dei, System Timung. Screenshot chibung pon click nai lang ha. Screenshot chibung-etlo dei ne non lake. Ne screenshot bung-etlo. System Timung nang question dei. Ning arlo dopo. Ning arlo dopo mane ne screenshot bung-etlo mati dei. Si chetok pon kut po. Next live kevang abang ke. Nang-reply po. Dei. Girja apor lo bo pu ke dei, Babu Rongphar. Nine elo ya dei, lasi non abang ke. Terang Jeji. Bor-i ponpo ne ta hedi. Seta ne thekthedet, ne thekthedetlo. Tame ne kethek-an ason pensi nangtum aphan nangchepaklang thekchotji. Tame, bor-i ponji aphan ke ne ta dolo, mane bor-i ponpo. Raikom Rongphar, hi, good morning. To, tangte. Kopi ahirjir lo, friend, nangparju tha, please, pu ke dei. Lasi hirjir nangparju tha pu ke dei, lasi ahirjir abang ke, ne jutangpo hadak, nangtum search te theklongji. Ne jutangpo, lasi ketok abang akehai. Sir Ujit Phangcho, alanglisi ketok. Sing Dilip Terang, ma'am, aap kahan se ho? Ini. Chalo, bye bye, good night. Kadokave anta ho. Rajib Teron, bye bye. Kadokave anta dei. Ne non church damlang.